Ia tatalo, ilo tato nei tama. Ia tatalo, ilo tato nei tama. Tu'ui ale angasala, inala foa iai. Nei tutupu mai o mala, tau te I u Vale ai. Famalosi, tau te saunga lemu ai. Famalosi, tau te saunga lemu ai. Ia tatalo, ilo tato nei tama. Finauia I pomao, male filinga. Finauia I pomao, ia tatalo, ilo tato nei tama. Ona faafetai ai lea, ma pepe se ai tato. Ina ua nono fopea, I Jerusalem afo. Alleluia, alleluia, pe asao ai I tato. Alleluia, pe asao ai I tato. Ia tatalo, ilo tato nei tama. Finauia I pomao, male filinga. Finauia I pomao, ia tatalo, ilo tato nei tama. Ole tulia whenga. Ole tulia fo yala. Wa malanga re ti ai urupanga. Lea ua mua I tai. Ua mua I utanga. Wa tau re ai e pei o le upu re tāwasanga. Samoa e. Malei fua mai e le suafa manu malo Yesu Kiriso. Le nei wa tātou wa ulio le nei aso le lofa ma le anga le lei. O le aso sa o le oli. Tātou tāpua I le atua.
le na Fofogaina le lalolangi I lunga o na lava Faafetai. Ina ia le ngā e Faafavau lava. Wa e ufitia ia I moana e pei o se ofu. O le vai walo fia I maunga. Te talo le anganga pa ia. Anganga pa ia e. Afio mai la wa fio e whātumutumuina o mātou nei loto. I lau whamaoni ma lau wa ngā lofa lo mātou matai siri e se. Ato ai ma le afi o le lofa o la wa fio. Ina ia whaafafoina ai o au upu lo mātou tamā. Ina ia o la ilunga o le neifo ngā ele lei. Mātou te wala au I la wa fio. Tai e la wa fio I mātou le amatanga o le nei sauninga. I le suafo Yesu Keriso. Matoi a mene ai I lona suafa nganga pa I ai. Ia ilunga ia te I mātou. E wha unga mari baptisonga la wa fio. Ono o Yesu Keriso lo mātou wani I whaola. Amene. Tātou vivi atu I le atua I le pese o wasaunea. Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whātua tua I le tua le tamā, o le ona le manosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, o whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou ori. O le na whanau e le angang pa ia,
na whanau mai ia Maria le taupou. O le na pua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa Fasa Taunu'u, sa Maliu, sa Taunu'u, na o ifo I se oli, o le astolu na toe tū mai ai na ie uoti, na Afiafi I le langi, o lo nofo o ia I le tūta matau o le atua le tamā, o le eona le malosi umalava, o le atoe fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai uoti, o fatua tua I le nganga pa ia, o fatua tua I le kale sia pa ia e au fiai no uma, I le mare mafutanga le au pa ia, ma le wha mangaloina o angasala, ma le toi o la mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whaavavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo. Faafetai le tualo mātou ta māpa ia. O lo mamalu malo pa ia e ese mai le langi ma le laro langi nei. E maualunga lo faafioanga. E vivi I foi angelu le sili ese o la fio. E fai pe senga o ne te tau ma ono mea leo le vi inga ia te oi. Faafetai le tua lo mātou tama. Faafetai mo Yesu Keriso lo walo li pele to tas. Le ata la fo ia leo o le langi wa mala mai le laro langi nei. Na ia tali ti ngā ma pua ngā. A wale alofa tu noa ma ia te oi. Maliu, Taunu'u, to e tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Le nei wa mawai le nei aso fo I le ola o le tangata whaolaina. Wa e ta pena ina o I lātou wa whātua tua ia te oi. E tālai o le tala le lei ia Yesu. Ina ia o lai le tangata I le whaolatanga. Faafetai, I le whātau la ina o la wafio o matou nei wha moi moi I la wafio ia Yesu Keriso. E moni lava, e whaia o mea umalava I le whinangalo o la wafio. O wae se la fia mai e la wafio I matou. Ai matou te le I whana nau mai le nei lalo langi. O le moni lea ma le wha mauni o au polo inga. Faafetai ai le nganga pa ia. O lo matou fisoa soa ni sili I taimi umalava.
o iai I mātou le nei wholaunga. I le whauina o I mātou, o anganga loto mwhina ngalo o lau whanau, ma lima tai a te I lātou, le ato atoa o lau whio. Faafetai le papati songa Yesu I le nganga pa ia, ma le vai. O ola manuia ai le tangata, sa le whaatua ma ua vea ma tangata fau I te oelo mātou tamapa ia. Wana e ngalua e pe lava tai tō tasi o lato loto ma whinangalo. Ina ia te patau la I a Yesu, ma ne mea alofa sili ma ia te oelo mātou tamā. Faafetai I lo walofa ma do wanga le lei mona I o mātou mātua. O wo mai e masani, o tua a mātutua sa lato wasa le ala. A wai mātou le tupulanga wha wina, e whaua wina lo whinangalo o lo malo. Faafetai mo mātou mātua whaleanganga. Le ngā ruenga whitai whetai ai ma I latou. Faafetai I la ua whio I lo wanganga pa ia. I lo malosi taimi o whaing tā. Faafetai mo awa onga o re poto salalau. Ua whai loa mai ai o mātou nei tāleni ma re whao ngaina. Awa onga whaaleanganga. Mātou te launga masaba Vale ma re Taunu'u ma re whatuatua. Ma whawhanga ai o mātou nei anganga. Malulu ina ai o whatu I lunga o le nei lau ele. Ina ia vea lea ma me ai mo tangata umalo mātou tamā. O e whatuatua, ma e le whaatuatua. Wai tutusa lava lo walofa ia te I lātou. Aolo ngalua e pe lava la ua whio. E peo e ngalua e le tangata ua I loa la ua whio. Wale nau ta inga o la ua whio ina ia mātou I loa Yesu Keriso. O lo walo ali pele e tō tasi. Le tualo mātou tamā, mātou te whātou ese. Mai lava le tula fono e whātolu peo na awa winai I mātou I aso o tuanai. Ao le nei wa whalawa I tele I Yesu Keriso I ate I mātou. Wa whalawa I tele ina I aso umalava, mataimi umalava. Peo le tase le nei o awa noa lo mātou tamā sa mātou le maua. Au whaiai o na mātou wala au atu I la ua whio, wha mangalo mai I mātou ona o se ma wha le tonu. Ono se nei le tuolo mātou tamā pa ia. Ua vea lea ma whawhatu uro le pongi sai tonu ia te I mātou. Mātou te mamoe ai mamala ma whio ai mamala. Ai mātou te wala au le manua la ua whio. Mana tua I mātou I taimi umalava lo mātou tamā. E whātou e se atu I la ua whio. I nei sala ua mātou on whai. Alofa ma wha mangalo I mātou le toto Yesu Keriso. O opu whaati ngā, tala wha ole ole, opu wha mai lei, o opu tu ngā lo mātou tamā, o opu le mauai o se wha o le tanga, o le te I la ua whio, o le wha o ngā ino o mātou tangata, I mea I le te tauai lo mātou tamā pa ia, wha mole, wha mangalo mai I ate I mātou. Wha wina I mātou I le lofa maleanga le leo la ua whio. A ese mai ate I mātou lo to sa. A I ate I mātou lo walofa peo na lau masani. Wha mangalo le lalo langi a toa lo mātou tamā pa ia. I se peo na esi la fia. Ai mese tangata taito o tasi lo mātou tamā. Ai le ngata I lea. I lātou o sāba wali mai I la ua whio le fia maua se whata singa ma oe. Ia wha mangalo pei o lau masani. Mātou te wala au I mana onga I la ua whio. Wha manuia la ua whio mana I o mātou a inga. O mea lava e te tau mo I lātou I le lofalo e si la fia. Ni lingi atu wha mole mole le li ie. Ni lingi atu le susu le upu whale nganga. Whawhanga I o lau whanau lo mātou tamā. Samoa ma le nanolangi. Ina ia ai manuia le tua I le upu mai la ua whio. Ia vi ia lava oe whaavavau lava.
Lilingi atu le ua o le ngang pa ia ilunga o Samoa. Le au le malo, le pale mene o le kāpeneta le ia o nofo atofi pe ona sila fia. I le pale mia ma le sui pale mia. O vai ngā tai ilo mātou tamā o tu e lua. A fionga yeli ima tamai tai fai pule lo mātou tamā. Ia o lo wanga le lei. O main staff a foina wafe au mga luenga filia. Ia la wa fio. Mosu pea la wa fio i la tou. Ia maua e la tou le oli ma le file mu ma ia te oe. Mama ia maua o lo vi inga e faa vavau lava. Tutuila ma manua ia tu mau pea ilungo la wa fio lo wanganga lofa. Ia te i la tou le ia i taimi umalava faa manuianga ma ia te oe. A o tau tua o tangata lo mātou tamā. Le tua lo mātou tamā pa ia. Mātou te wala au i la wa fio. Le asio sio matau tia wawhai nai le ono si tete le nei atunu. A inga o tangi ma yala lo mātou tamā. Tau sa ili o lātou tangata. Ia iai wha mawhan whananga la wa fio. Mātou te wala au i la wa fio le wha mai o ngaonga i rona pepesi mai. Pui marutia o tangata le musumsunga a la wa fio. Ina ia whautangia whautuanga le li ie. Ina ia pui ai lo mātou ne yola ma lo lātou soifua. Le atua lo mātou tamapa ia. Wa sila fia o mātou mana onga taito tas. Nilingi mai la wa fio pei o lau masani. Fusia i mātou le fusi o le lofa ma le anga le lei. Faafetai te le lava mo le nei masina ma le nei folanga. Mo toyo seanga Taunu'u o le wha moe. Ia pe lava oe wha lava. O lea la mātou nei te talo lo mātou tamā. Mātou te wala awa tuai i le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou ali i ma lo mātou whaola. O le na maliu mo i mātou lunga o le sātaulo. Amen. Tātou vivi atu i le tua i le pese ua saunia. Oh
Faitawina wa fionga pa ia le tua. Ngangana fa Peritania. Man ngangana fa Samoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, the first book of Peter chapter 2, verses 1 to 10. From the New Testament, the first book of Peter chapter 2, verses 1 to 10. We will read in responsively reading. Let us hear the word of God. Rid yourselves, therefore, all malice and all chaos, insolency, envy, and all slander. Like newborn infants, long for the pure spiritual milk, so that by it you may grow into salvation. If needed, you have tasted that the Lord is good. Come to him, a living stone, though rejected by mortals, yet chosen and precious in God's sight, and like living stones, let yourselves be built into a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. For it stands in Scripture, See, I am laying in Zion a stone, a cornerstone chosen and precious, and whoever believes in him will not be put to shame. To you then who believe, he is precious. But for those who do not believe, the stone that the builders rejected has become the very head of the corner. And a stone that makes them stumble, and a rock that makes them fall. They stumble because they disobey the word, as they were destined to do. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, in order that you may proclaim the mighty acts of him who called you out of darkness into his marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Faitawina o re afionga pa ia re tua i ngangana fa Samoa. Maua mai le tusi le whenga inga fau. Le tusi mua Peteru. O le mata upe lua. Tātou te whaita wina le whai upu mua e whangata mai le sefulu. Tātou te whaitau whelafo ai. O le nei, ia tu e seinai o tau le loto leanga o malava. Ma le wha ole uma. Ma le tau pepelo. Ma le mataua. Ma le tau tala talanga leanga o malava. Whapei o tama mea fto afa nau mai. Ia nau o tau i le swa susu. Whaaleanganga e le suia. Ina ia o tau tutupu ai i le whaoratanga. Pe a whai o tau i loa e anga le lava le rii. Ia o tau o mai ia te ia. O le meola o ia. Ma lafo ina e tangata. A ua filifilia e le tua. Ua tā ua lava. O tau foi. Wātei nae o tau i pei o maola. O le whale whaaleanganga. O le au wasi taulanga pa ia. E avatu taulanga whaaleanganga e maalia i le tua. Ona o Yesu Keriso. Aua foi ua i le tusi. Whaauta o te tu siona le maasuri manu o filifilia. Ma le tāua. E le ma foi se whaatuatua i a te ia. O le nei, ua iate o tau o e whātuatua o le nei mamalu, a o e le whātuatua, o le maana la fua ine e tufunga whaifale, ua avea le mamatu li manu, au pito alunga. Ma maa e tausi ai, ma papa e tau teva ai. E tausu ai i la tō ua whaalonga tā i le upu,
Na so fia fo I la tau lea lava mea. A o tau o le tupulanga ua whiriwhilia o tau. O tupu ma o se taulanga. O le nuu pa ia. Ma le nuu na whātau ina mai e le atua. Ina ia o tau tau watu ana ngā ruenga le lei. O le na wala au ia te o tau nai le pouli uli. Ia o ilona lava malama lama. Matua o foai. O ena le whai manu ana mua. A ona po nei wa whai ai manu o le asua. O ena le la foina. A o le nei ua lo whaina lava. Whamanuia mai o le atua I le whaitawina o ana Afionga pa ia. Mai atu mau pea o lona vi inga e whāpavau lava. Amene. E tu sai ma le tusi whaitau waso o le ekalisia. I le whāmoemoenga a toa o le neiva yaso. Whaauau le ngā ruenga o whaavae. O whaavae, whaauau le ngā ruenga. Ona o se lau whanua sa ngā wā masau wā. Mao nisi fo teimi. A hao ina le lei. Ona vea le ma malu pui puia mo I tātou e mā lolo ai. Sa whaalia e teimi uma. E tō mā natu le ta amilo sanga o le asaina o le vao. Le vanu ma le sama. E mana tu ai Samoa I ona tu ai le taua sa mai. Le wha mau popoina o le tala le lei. I lona Taunu'u I Samoa. A o iai Samoa I le oti. Ma le wha maling toto. Fe mai le upua Peteru mo I tātou. Le whasino manga tonu lea o le malo whaitaulanga ma se nupa ia. Amu ia oe Samoa. O se wha masino manga. E tō ina atu e le tua malona loto atoa mo e muli muri atu I ate ia. O se whasino manga e wala awina e le tua o tō umalava. O ulu mataitai. Ina I o tō maua le oli I ate ia le tai au nei. Fe mai tō te whawhanga I le whanau o le tua. Ina ia maua e I la tō o le ola whale nganga. Ma māsani ai ro la tō wolanga. I a Yesu Keriso. Aisea, ona o le asu sāle nei, o le asu sā o le oli oli. Ona whai maile o le matua o le asu lava nei e whapea, whiriwhilia mo se whaa moi whapitoa. Whiriwhilia mo se whaa moi whapitoa. Whai maile o le whai upo iwa, ua vele whai mamatua o le launga. A o tau o le tupulanga ua whiriwhilia o tau. O te ngata ma osi taulanga. O le nupa ia, ma le nu na whātau ina mai e le tua. Ini o tau, tau watu ana ngā ruenga le lei. O le na wala au ia te o tau, nai le pouli uli. Ia o lava I rona malama, e matua ofo ai. Le whato munga o le nei tusi whapea. O le ulu wai tusi lea na tusia e Peteru le vai tau o le onos fuma le wha. I le onos fuma le lua. Taimi ia wa tu ua Yesu le lalolangi nei mo le langi. A e sa iai Peteru le taimi tonu lava le Jerusalem. Wa mata ai o na whata ape o le ekalesia. Mama mafa e fo I o sa wanga emperoa I amneoro. Le sauwanga lava leo, na maliu ai ma Peteru. Wa tumule nei tusi I whautuanga e au ngā mo I tātou. Apo inga, e whawhanga ma whawhangu ai I tātou. Ma toi tepa taulai I le tua, o ia na ia whaia o mea uma, ma whaavai ai ro tātou wala. Mo wala wina I tātou e le nei tusi, Ina ia tātou whai o re ngā ruenga na lei e tāu atu ai ngā ruenga mamana. Pa ia mamalu mane le leia le tua sa ia on whai. E le ngata fo I lea. Wa au mai ai
o upu o mea ai whaalenganga e tupu ai lo tatu ni ola. Ina ia whaato i lalo ina ai o le fili. Whiriwhilia mo se wha moe whapitoa. Ana le manino le tūsinga e Petero le tusi lea. E le manino fo i le whaitau o tangata maro lātou i loa. I le a ano manino ma le tau mamori o le whi au o le tusi. Ona o le maasani lava o le tūwha e leni. E te tau lava ono iei se tangata e anga waa. Na te whesoso ani e toi teu le tusi e ina o le nei tusi. Ina ia whetau i lea ma i lātou e maasani ai. Ona whaitau iei i nei tusi te singa. E moni, e whatau waare ngā ruenga ar whi au tau mamoli e matau tia le manino. Whamai o upe tai ai i tātou e whaile ma whai tau o le ola o le tangata. Tupu ai a Yesu Kiriso. Waloa ro soifua, ma ua tele fwoi o tausanga o tupu pe lava le upu i tonu o le nei lalo langi. Ai whiriwhiria mai lava e le tua o le tangata na pala ia i ona lima. Na te toi ave le ngā ruenga, ma wha wawa na ngā ruenga mātango fie. Whemai Petero i te tau ona tātou whaia o se vaenga mua lava i lo tātou wola, a o lo mana i le wheloa i ma le tua e pei o le so. Whemai, tu ese o le loto leanga ma le wha ole. Tau pepelo ma le mataua. Matau tala leanga i lea o ngā lea i a te i tātou. Ai se ale manatu. O mea ia e puniti ai lo tātou savavali atu i le malama. Tātou te iloa atu ai i le tua mana ngā ruenga. O le amatanga leo le ola whanau fowina. Ua sau ai o le iuteia e rao mai i a te i tātou. O le alofa mareanga le leo le tua. Wheta ia i tātou i pong sā maungaunga o leo langa. A ua whātusa e Petero o leo la fōu, e pei o se tama mea, whato a whānau mai. Wa ia whāsino le mātango fia o le tangata, e nau i le suasusu whālea nganga i le suia. O le upo le tua pei o le suasusu o le whanga i le tangata fōu. Mai o le upo i le suia. O le upe tō mai i le whafonga o le tua. E wha manuia i le tua ma wha wina. Ai o le upe moni lava, o le wha wina le anganga pa ia i te tonu i ate i tātou. E ato atoa i ai o le tātou mawhatanga i ake risa. Whamai le tuse a Paulo le kāre sia kore nito. Na o whawhanga i ate o tau le suasusu. Ai le o mea ano. Wana o tau le la lava i ona po ia. I le tau le la lava foi. E pei o tau wo mai i ona po nei. O le fua o le whaamarianga o le olo o le tangata fau i ake risa. E ola i le kerisiano pei o le pepe i tonu o le ainga o le atua. Mai e tause le atua. O lona tali i polona fine. I mea ai o le alofa tunoa. Ai o le ola fau i a keriso i a tātou whaia se ngā ruenga le lei mo tātou lava. Pea whaia ta fia e se uma o tātou manatu malangona. Ma le olanga tuai o la tātou wa ai tātou tepa tau la i a Yesu. Mai Petero, o i nā o lo sunu ai le malama le aunga atoa o le wha moi o le nei whetalenga. O Yesu o le maola, saile amatanga ma le atua. Ai na lafo ina e tangata o le atua, e le fia i ai. Whemai e le au ngā. Ai whemai Petero o le maaola lea e tā ua ma le lei. Na filifilia e le atua ma oe i le so. E ui lava ina tu ina ese tu funga faufale. Ai whemai na toe tu e le atua i lunga siona. Ina ia ola i oe si fufonga o le tau fo. A vea i oe ma maola. A vea i oe ma tangata ngā lue o le tua. E te mawai le ola ma le malosi. Wale na oe.
ai whapena fo I lo ainga. E ui lava I puapo ngā ma whaingta. Ai whamanatu pe lava pe teru. E a vea fo I oe ma whale whale anganga o re tua. E ilo aile a fio anga o re tua. Ma e talia o ma fo I e tangata. O lau ngā ruenga te tau I le aso ma le aso. O le ngā ruenga re tua. Wa vala au winai o tangata saba vali I le alo Yesu Keriso. Fata I tai ai I lona soifuanga. Ina ia manino ma whatino ai le manatu au tu o lona wha amoe moe. Le so, the nei wa tātou whaitau I ana awhionga pa ia. E whaingo fia ono tātou loto vai vai. E whaingo fia ono tātou malingi oi o loi mata. Ai whape whea le tua. Whi mai e tu mau pe lava le tua I lana ami o tonu. Ona ia lofo le tua I a te ai. Samoa le atu nu pele. Te patau lai le te ngā vai o le ola. Tātou te ngānu lue whātasi e sa pai o le ngā ruenga au mai le langi. Olo e suru ngā titi pe lava le suafa o le li. Wa vea fo ina oe o pale o wha manuianga. E a fua mai le ami o tonu o le li. E a poa I ma wha amalo si au le upu wha wina le tua ma oe. Mai le mori mau Paulo le kāresia I Efeso. Ale ato o toa le tangata ma Yesu. E whape whea le nano lange ma lepe ai o lo nola. Whape whea na maua le tangata o le anga malu. Te fia mai ai loa o na whafto ese atu I le tua. E tu sai malonola. Mai e te tau o na tātou whausia whatasi lunga o le maola. Le maa o le loto ngatasi. E ne ia tātou I loa atu ai Yesu. Mai lor fisili. O le ale maa e tāu o moni lava le whausia ina o le wharisa. O ke riso Yesu. Ai au na pui pui. O oe si wa whonga o le tai au fau le nei tula. A ve ai o oe o pui pui ma whale nganga. E atia e ai o le whale pa I o le tua. Fe mai a vea foi ma fōringa fia o le tua. I le mata mai I lana whanau. Pei ona whai mai ai o tāwite le tuse salamo. O le maana tūla foi le tufunga whauwhale. Wa vele ma matu le manu ua fia ai le tō telo tangata. E whina ngalo Yesu Keriso e tai a te oile ni aso. Whamanatu mai a te oile sa tau o le maliu. Mōna puaponga. Tō tele o tangata wala tō whamasino ine Samoa I lana whainga malo. A o le upo le tua I ni aso. E le o sau whamasinonga. Tā tia I le tua. E moni ma whamaoni lana whamasinonga. A o tātou o na whai le whainga malo nei. A tātou te le sapaia ma le nganga Faafetai. Whape whea nei loe Samoa o ia na wala au lia I le tua. Na te ave o re tala le lei. Tātou o ese mai le tusia o tātou lima. A ia tātou saba vali whātasi e lango le whainga malo. A wā Samoa marwai whafu. A vese o tātou manatu. Ma o tātou langona I le tala whi ngai maneli. A whai pēr le porkiki. Whai mare whatatau o sila mai le li. Ulu matai o le malo Samoa. Whamanuia le tua I lau tō ngā nuenga. Faafetai mo ngā nuenga. Wau tō whaia mo le nuu ma le atunu. Mātou te nofo te talo pe lava I le tua. Ina ia o tō manu malo mai o tō whili. Mwha so songa mtof te whonga. A o tō whawai vai. Tō whea Samoa le tawafu. Ia iate o tō pēle manuia o le tua.
Pe ona whiniwhini ai o tau. Tau te tau la mua I whaalanga mai a Samoa. E lei loa I te tonu ai loa I o I whafu. Chosen for his special purpose. Many of us live in societies where the prevailing cultures encourage individually. We must have that one thing that in our minds as we come together, as we put aside our own agenda, and we must look up to God, what God has in store for us. If we can all come together and make one peace with one another, oh, that will bring glory to Him, deserve of our praise. But when we're chosen in the wrong way as we think and how we feel, Peter reminded us today, you are not going to see the goodness of God. In times in life is revealing in our own lives and how we live and how we interpret our own life. But God chooses to love regardless what. If we can all come together and build up the body that is founded on Christ, the church, the mighty people, the holy nation, Samoa, that's where you find. Remember how you're chosen. Samoa is founded on God. As we build each other up with good words, kind words. Not allow the enemy to dictate how we talk to each other. As thankful people, praise His holy name. Have a strong faith. Continue on to walk in the path of righteousness. Of course, weathers and storm will come, but Jesus' mighty power will stop all those challenges that comes to you. But good challenge coming your way. And that will motivate and that will build you up. Why? Because faith works. That faith believes. Building on a sure foundation. Firmly stand on God's word and believe in God that He is with you. And He promised He will not let you by your side. You're not alone today. Samoa and the whole world, God gave His Son for all of us to receive this greatness, the joyful hearts. Why we're still waiting until the time that is convenient for me. Today is the day of the Lord, and today is the time of the Lord. Conclusions for us today, a solid foundation. Start with our relationship with our families. Come to our friends, our spiritual families, and all around us. Instead of living ourselves in the old life, change to a new tune as we come to Christ. Let's experience His suffering. Let us inherit what He went through, even though we're not going to be able to pay on the cross what He has done. But we receive with a gratitude and love. The invitation for us, si Fofogaina the Taio Fo in the whole world. Maybe some of us were still wondering, well, where is Jesus when I needed Him? I invite you to come into the sanctuary of your own soul. Talk to God. Ask Him for forgiveness. He is mighty, and He will let you know why Jesus died for you. Christians around the world and here in the States, we are living stones. And we cannot just leave these stones at home. We have to take it outside the door no matter where you go. Si Fofogaina the Taio Fo, you are chosen. Holy nation. Holy people. Imagine that. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord's face shine upon you. In Jesus Christ. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God be with you all.
Tātou vivi atu I le atua I le pese ua saunea. Ia, ia re tāwhi lau tātou anga I mai I le si ui o re tātou tāpua inga I le nei aso. Faafetai tele Samoa I lātou sa mwhai on tātou tāpua I whaatasi. O le vi inga e fo I le atua. Momoan faafetai lau sunga le li whaifi au. A pasta whangalilo Samuelu matawheo. Ia tu sa o le tāpenanga. Io e mare whi au o le nei aso. Ua whaafongalo tātou Taunu'u ta ape I le lalolangi nei I so se tafore nei ke lope on whamoe leo le nei kālesia I awane ingata I totonu o le tā whawha o le potu nei Ia po se whalisa Ia whaapea ona lele atu I le lalolangi a toala na upu Ia mawhai ona whaalongolongo I eri tangata o lo mai ma whaata o tolia o le mwhai ona o le whalisa Ia mawhai on whaalongolongo I eri tangata o lo ngalue. Ia mawhai on whaalongolongo I eri tangata o lo I whale pui pui. Ia mawhai fo I on whaalongolongo I eri tangata ua aunga tae alu I whalesa. Au le atoanga le nā o lo mātou ngalue ngata lai. Whaale tino, asale mausau, whaale anganga. Mātou te taritonu. O lo mātou whi au taulongolongo I so se vaenga.
o le atoanga le nā o le atua mātou te taritonu iai. O le ala lea, mātou te whaamalosi pēr ngā rurua i asosata i tasi. Ina ia mawhai o na o atu le whiau o le atua iso o se tuli manu o le neila lo langi. Ia o le nā ua o atu le whiau ma le mana vanga pa ia lo tātou atua e ala ila na au auna vai whiau. Ia tau ia ina ia tātou o maua se mea tātou te o ma tātou i le nei vai aso. A o whaamalu malu mai le nā vai aso i whiau mga luenga. A o turi mata ngau e le larolangi. Le whaamanatuina o le whanau mai o lo tātou matai sili e ala. Ia Yesu le pepe o le keresimasi. Ia angale le mai le atua o toi nai vai aso i on tātou au lia lea male manuia. Vatu le soifua lau le lei. Ia tau mamao tātou mani mala. Ia o ni pua ngā au leo o mai fo i o le oti. Ia a o le merena e pule ai le atua. Au le are taimi o le atua le soifua male ola. Tātou vivii e sili o na angale leile atua ia tātou. Ia o la mātou upu muri lea. Mori atu nga Faafetai te lea i au fai pese. O alato recordings, o lo mātou whaongaina e atoa i ai la mātou tāpua inga, ma le tātou tāpua inga fai whaatasi. Anga le leile atua i le ngata o fioanga ma alato fai pese. Ia whaatumu ina pēr le atua, le ngata i leo lana au whainga luenga tutofi. Lo whaia pēr ngā luenga o le talo mo Samoa na lua. Le ngata o whainga mā lo tutuila manua. Au whapea fo i na iai le whainga mā lo le mā lo tutua tasi o lo whapea lava o na. Ia, Faafetai mo le whiau o le nei aso. Ia lau matasia i tātou talo mo le mā lo o lo tūlai mai. E tofu e asa i le asa. Ia ma whaale tonu a tātou wha moe. O lau talo lo soifua talo male mātou o la talo. Ia e manuia i whaiva o si o tātou o Taunu'u le ngata o sae o si sifu foi. Ia manuia tere Samoa le nei vai aso i le ia tu whiau mga luenga masani ia pui le atua e ngata i leo nei whanau a onga le nei Taunu'u ia o Samoa le na o taritonu o whai ia lau ngatongi o le whai ingor tausanga. Lau fionga le tamaitai pāre mia ma malu o le pāre mene o Samoa. Manuia o tō wala o tātuanga ia tu whai ingor tausanga. Ia o sa mato upulea Samoa e te manipura le Faafetai lo sumani ki whai au mani e tele le nei aso soifua me manuia. Tātou whai u le talo. Le tualo mātou ta mapa ia. Faafetai lau whapaianga. Whaunga. O le amatua tasi mātou maoi o mātou ainga malau fio. Lima tai oi le manuia. Manuia mai le amatanga o le nei vai aso. Se i o atu i le aso le atua vai filfilia lo mātou tama. E toi whaatasi ai o lau whanau. Manuia Samoa ma le lalolangi atoa. Ai maiso le nei e kālesia. I le suafa o Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Amen.